Jani ceritaan kal lima, kal matiang ya Prana, bénjang harus. Tiang ngrastiti ring jero beli. Alon-alon beli. Terima kasih buat yang sudah. Jani ketut trima jeneng jalan. Titip layar. Mama, lan tutug gelah. Tutug gelah, Nyoman. Inggih Gusti Patih. Titiang ngiring pamargan Palungguh Gusti. Eh, mabading, mabading, mabading. Yo, malu, malu. Yo, Prana malu, nu. Teka di alas trima, tingak kapuak. Wah. Ngiring Gusti. Iya, iya. Wéh. Daripada kenong. Eh, kesian, Ci, adi kemon, Tanjung, iya, Tanjung. Terus bejat mulai. Dia ada patih kéné. Nak patih. Kéné contoh, malu contoh. Contoh apa? Contoh, contoh. Keris ijo lah kono. Yang mana ya, Prana? Lain kali. Berjalan di alas. Contohné gitu. Berarti keras, gue. Filter. Contohné gitu, banyak nyelempar. Oh, gitu. Oh. Error. Bangsat keras nah. Lautang Nyoman Jaya Prana. Lautang. Ya. Langsung. Iya lah, iya. Ada, ada. Eh, ya, kau pergi makelo. Sing kena. Wah, keris bener, wah. Ada, ada. Neng, neng, neng. Ada, ada. Pas, pas to cumene bene. Main si Tanjung. Main. Ya kan balas dendam. Kok mati? Apa mati? Tanjung malu. Konen mati. Konen. Urung. Apa win meneng ajak cai main mula kal matiang waké. Suwire somah ci demen kene itu Sang Prabu gitu. Kita nyen budinga. Halo, halo, nih, Bo. Liu sajan tu. Apa mawinan waké ngajak anaké buka cai mai? Kurenan cainé ané jegég madan. Bes jegég. Bes jegég. Pidan di kafe joget, Bu. Nah, itu ya training. Oh, training itu. Tuh, demenin neken raja dini. Di Kalianget. Di Kalianget. Jadi cai gelah, jadi waké ngamatiang yo. Jani cai kal matiang lah. Sekonen ci mati ada pinunas ini. Sekonen ci mati. Apa dia duduk yang leluhur ci? Ada permintaan ci nih. Kéwala ingetang, da nyén cai mati sekonen tanggal 14 Februari, karena milih presiden kaya. Nyén pilih. Nyén kena cang kayang tuh. Pang patuh kita nih, beriak beriuk. Inggih, mangga sareng-sareng kayang nika. Makta Pak Ganjaran. Pak Ganjaran. Pamit. Loh. Seken nyenge. Mula seken-seken. Nadak mesen keris di margi keris papat. Mapamit kén tariang guru. Inggih. Ayo pamit ya, Triang. Yaning sampun panumaya titiang pacang mati yadiastun magedong batu. Tan urungan gedong batue bakal mati. Yén mirip Betara Nyai nu idup kali jani. Oh, pamit. Sekonen jam 10 kejit-kejit di depan aku. Inggih. Ratu Betara, Betara sami. Betara Hyang Guru. Betara Hyang Guru. Guru kimia, guru fisika, guru biologi. SMA, guru SD. Sami. Hah? Betara Hyang Guru leluhur Raja Dewata. Raja Dewata sami, Betara ring Besakih Lempuyang. Walu nateng. Rambut siwi. Apa mirip pengliakan ini? Alas Purwa. Ini taskara maling sing meguna. Gunung Salak. Berarti nyaplir. Hei! Mediter yatra. Kuda sisiannya ini orang tuh tunang di ini. Kok Jayaprana dadi calonan kok? Eh, Jayaprana cai mati. Kita keris. Anang. Oh, bener tuh. Titiang pamit. Apa? Pamit. Pamit. Tuh. Pamit. Ya. Padem. Eh, ya Prana, melang cai ngamong jiwa pramana. Melang ngamong jiwa pramanan cai di jandi. Sing buungan mati. Sang Sadé. Kurang tahu, kurang tahu. Nah, serba ada. Adi cik iya tebak. Iya, mati sebenarnya. Kalau Prana mati tebak, goblok. Oh, wah. Baru kau kini ya. Ya, tebak, mati ayo kaclok, mati. Lé, jangan ulang, Bin. Gimana? Uling di muka aja nah, uling belakang sing tepuk. Mara rumah sakit, Pak, enggak, awak gawat, Pak. Sing buungan mati. Ah, tusuk ah. Sing kena. Mula kebal, cai. Ada sing kena. Joh. Wah, mula ngematiang cai. Joh. Hei! Matiang ibu didi. Pang sing cang panggil ke Polres gara-gara matiang bendésa adat di. Patih Sang Galih anaké buka cai. Di cang matiang. Minumin lah cang gong. Saya nak matiang ibu. Daripada cang mati lebih baik jero mangku mati. Jero mangku sengap. Saksana kula. Benyah satuan dadong, benyah ci mati, ci mati ya Prana. Ya Prana mati tebakin Sang Galih. Benyah ketego somak dalam sari bunuh diri gitu. Itu satuan apa sih doang. Kenen tapi Gigis lah. Ada, Bang. Saksana. Kalau dia ngaco ya. Mati. Mati. Cai mati. Jani satuané Layon Sari teka bunuh diri, bangkris sih. Layon Sari teka jani bunuh diri. Né, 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 anggo, né, anggo, pang sing barang bukti besik. Sing bocor bapak ibu keris, oh. Bangké mekisit nah semut kan itu. Layon Sari. Beli, ayo Prana beli, dia beli mati di sana lu. Di sana niki ring kantor Bupati Tabanan itu nggih. Hiburan. Kami beli malu dan mati beli. Hiburan. Layon Sari. Wéh, tepuk jalan Jaya Prana mati, raga Layon Sari milu bunuh diri. Beli Jaya Prana. Cihna tresnan titiang satya kén beli tiang milu mati beli bunuh diri gablok. Ngéné ngematian nih. Sing, ya mati bunuh diri. Cang mati bunuh diri. Ah. Tombok. Cang ya ngematian nih. Si pun tadi bangké misi ngomong, Bang. Iya saja. Yén cang mati nyén mayah utang cang. Satuan. Udah di bangké milu, Bang. Oh. Beli cang. Zaman Jaya Prana. Tiang bareng ke suarga. Besis teris, iya besis teris biasa. Cek serem masih mati ditu kan. Tebak ibu tebak, semua pak daunnya. Besi nak bangké itu, besi, besi bangké. Adi, adi nyi mejangkut itu. Busan di mercapada sing man ngaé panak nén di suargan ngaé. Ah, niki kan salah-salah. Campuran dia pernah sari di klub lima kan? Tuh. Ah, niki nak lawak. Jadi patih mati angin raja. Raja. Siapa raja, eh? Jadi yang tos ini keris nih, anggo keris nih, liu keris kok. Pangunyu manggo. Langsung bocol ngabo keris kopat. Ini awang apa sih? Raja, raja, raja. Raja jani buduh, gedé buduh. Ini lelawakan mati. Oh, Pak Raja, helmnya tertinggal. Pakai, pakai, Pak, ada razia di Polres. Isinya helm, Cak. Udah bubuk ya di itu. Sekarang ada cilik bubuk. Titiang takut. Tebak-tebak mikir. Itu boyong. Udah itu. Aduh. Oh, ading. Jangan kalau belum tonyi, belum nih. Udah, udah. Oh, Layon Sari. Layon Sari. Ubara ngantuk putih ubara di ubara. Eh, Layon Sari. Layon Sari. Ini ubara. Layon Sari. Layon Sari. Layon Sari. Layon Sari. Yang biasa besar sing mulai pengajian. Bang, nu setia, nu setia. Layon Sari. Layon Sari. Layon Sari. Bago ceritane mbok mati ngoyong kan. Siap mati naik. Ada mbok mati mau betul. Layon Sari. Layon Sari. Layon Sari. Weh, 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 weh. Weh. Pipah kae to. Layon Sari. Layon Sari. Duh. Sing cair proposal cange ya. BKD itu ngoyong-ngoyong. Layon Sari. Layon. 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 Layon Sari. Layon Sari. Woi, woi, cang. Cang buduh. Ini udah milu buduh. Layon Sari. Woi, woi, woi. Atmane mau keber. Atmane. Kalau aja medem gitu. Wong cuma medem. Jadi satu anak mau buduh nih. Buduh kan? Ngeng, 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 Layon Sari, Layon Sari, Layon, Layon Sari, jeng, jeng. Tebak yo. Ngil, ngeng, ngil, ngeng, ngil. Woi, gong, keris semaya pun aing. Layon, oh, nya mati. Matian, matian. Alih BPBD jep sama jepit no. Apa mau jepit? Berarti sing idang besuk. Alih BPBD jep ada kayu longsor menjepit sangat. Bo mongkar sedikit, bro, ben yang mengolkan batis, cie. Nih, nih. Batis, Gong, batis, Gong. Ting-ting nah batis. Batis ini. Sing lah rasa, cai. Apa tuh? Iya. Udah, Raja. Layon Sari, Layon Sari. Layon Sari, Layon Sari, Layon Sari, Layon Sari, Layon Sari. Mati ya, Ibu, Bu. Ya, mati ya. Milu patih buduh. Adi, Nudi. Bunuh diri. Tadi nyebak ibu. Woi, cang nyebak nyi orang mati. Aduh, kene bocah latihan sing teko. Oké. Kanti pegat pungelan Prabu Erlangga né. Adi Calonarang aku buin. Adi Nutrisari. Layon Sari. Satuana Patih Sokonin matiake raja wa. Begitu né matiake raja, raja bunuh diri, onyo mati. Onyo mati. Adi sutradara matiang. Sing suud satuan. Seken, seken. Juana matiang nyak. Nyi bisa sutradara matiang nyi. Sing suud-suud satuan matiang sutradara ini menengah. Gelis sing cerita. Raja ngamuk, onyang matiang, mati, mati. Raja bunuh diri. Layon Sari. Layon Sari. Mati, mati. Wéh, wéh, wéh. Ibu matiang. Né lu, ya lu. Kemana Pak Ibu, né lu, boleh. Mati, mati. Mati, mati, mati. Mati, Bah. Bah. Ceritayang mangkin. Duaning satya nika pegat kanti pungelan sira Patih. Suud né, bekeles nas Patih, usut helmé bedua. Ceritayang dene mangkin, Arman Jayaprana lan Sari ngungsi moskah, moksah. Makebar jadua. Caritana ngungsi Mekah. Oh, iya, minusé. Iya, saya parah. Patih, Patih Songgaling, bangun ya, Bin, Bin, goblok. Jadi, Bin, Patih Songgaling, bangun. Ceritana kan anak perbuatan yang dalam sari luwung. Oh. Ngungsi. Bin, sirah mangku tuh minum-minum. Apa susah? Satuan. Aja pangkai bos stroke ben pon. Jani satuan kena corah, corah, corah. Oh. Sing ngungsi swarga. Iya. Nanti buta kala buta juru. Jeng, jeng, pat, jeng, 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 pat, jeng. Cang ijo lakon. Patut dadi buta kala. Oh, gitu. Oh, iya, pun dadi ke surga, jadi buta kala. Oh, gitu. Ben mati, Patih. Terus demen nih mati. Yang, yang, jeng, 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 Patih. He, he. Buta kala, buta kala. He, ha, he. Wéh, buta kala. Wéh. Nih, karena suba somya buta kala upacara pancawali krama. Hah? Bah, hah? Karena iraga kali lekad ada madanang raksasa, sifat raksasa di awak, kan. Somya jani dadi buta kala sing mengganggu, merusak perjalanan manusia. Oh, gitu. Benar, jani ngungsi kena suang-suang sih, boleh. Dini suba katurang tower agung pancawali krama, kedewan-dewan buta kala ngungsi kena suang-suang. Nggih, mangkin buta kala dados sampun dos. Oh. Nggih, kadi asapunika Ratu Nandini sareng sami. Woi. Iya, langsung itu mulai. Woi, ada ngembus nangsi. Oh, di buta kala tuh. Suud, suud. Suud. Nah, nah. Ulih, ulih. Kadi asapunika Ratu Nandini sareng sami. Satya, Satyam Siwam Sundaram. Kadi pendidikan Pak Bupati, punapi kesetiaan itu yang paling penting. Sore riukas jujur anak madanang swarga pang sing cara buta kala, buta kala né kesungnya ban tawur agung caru manceklo tawur agung pancawali krama, jani disubana sifat dawasa. Jangan lupa, jangan Jangan lupa besok malam ada penampilan Dek Ulik dan Widi Widiana. Sekarang di YouTube. Inggih sapunika Ratu, mugi rahayu, mugi soang-soang sinambi antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.